Tammekka taas sitten. Oma rynnäkkö teette voittamansa. Tuleb sieltä löykkaa ja tuleb esimene värav siit ära. Tauno Tekko. Vabandust, ei ole see mitte Tauno Tekko, vaid on see hoopis Geir Kristjan Suurpere, kes lööb ilusti ühe puutega sealt selle palli Mart Mattis Niinebu selja taha ning seis on 1-0. No mida enamat oleks soovinud need Tartu Tammeka fännid. Ja tuleb sealt lööka ja tuleb ära postist sisse ja see on Saho Vaiko. Vjatšeslav Saho Vaiko rääkis, mis ta rääkis, suutis sellega Tammeka mehed uniseks teha. Ei oodanud Tammeka mehed, et niimoodi seda nüüd lahti mängitakse, aga muidugi Saho Vaikolt suurepärane löök. Ei olnud ta väga tugev, aga väga täpne. Saho Vaiko ja Saho Vaikole mängitakse hästi ja Saho Vaiko tuleb ja Saho Vaiko lööb ja siit tuleb Saho Vaikole teine. Vjatšeslav Saho Vaiko 44. minutil viib Tammeka vastu juhtima Paide linna meeskonna. Suurepärane eeltöö muidugi ei kellelki muud kui Jasper Uvek-Volamilt. Nende kahe koostöö on täna väga hästi toiminud, ei ole siin öelda mitte üht halva sõna ja nüüd näeme seda olukorda ka. Tiirike. Ja nüüd Tiirike suudab mängida siia paremale äärele, sealt tuleb ka tsenderdus. Aga sealt lööki, lööki hetkel ei tule, aga tuleb penalte. Ja täpselt nii on ja tundub, et Kaspar Paur on see mees, kes siit endale ka kaardi võtab. Kohtunik juhile on antud. Löök tuleb ja kindlalt tööb Tauno Tekko selle palli võrku. 72. minutil täpselt Tauno Tekko viib, toob ikkagi Tammeka tagasi mängu 2-2. Ja siin on muidugi nüüd palju mõtteainet Paide meeskonnal, et kuidas nüüd lasti, mis kindlasti kerged ei saa tulema, sest Sillamäe ka on selgelt üks medali pretendente sellel hooajal. Tiirike, Tiirikuni jõuab pall ja seal tuleb Rääbis ja Rääbis lööb ja Rääbis lööb sellise värava. Võtab sõnatuks küll, mees lihtsalt tuleb ja virutab selle palli kenasti ära. Kevin Rääbis mees, kes siis teisel poolajal vahetusest seda tehakse, aga see pall endab selgelt lihtsalt üle otsa joone ja siit tuleb kohe ka kohtuniku lõpu üle. Täpselt nii on. Tartu Tammeka on võtnud siin Paides 3-2 võidu.